بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан росас чӀужуялъе кьезе тӀалъулел жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьединго росасда тӀалъулин абун чӀужуялъе кьезе гъолъул хӀатӀада ретӀунеб жо. Гьединго нехеца цӀалана, нехеца рехсон араб жо тӀалъулин абун, ай гурде букӀа, тӀажу букӀа, кӀаз букӀа, гьеб кинабго тӀасан ретӀунеб ретӀелгун цадахъ цӀорараб заманаялъ. Гьединго хасало тӀадеги цӀикӀкӀинабилин абун жаниса чӀезабураб гужгатги. Амма цӀорараб гореб заманалдайин абунани, хасало бугонанигицин бухӀараб шагьаразда гьелъие тӀалъулин абун, гӀадат бихьарав руччабаздасан гьей ятанани жодор гӀаврат бахчулеб ретӀел ретӀун, жодор ретӀел гореб, яги жал кьижулел ругонани гӀицӀго, гьеб мехалъ гъолъие халгӀат яги гьелда релълъараб кьезе тӀалъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, жодор гӀадат бихьарав руччабаздасан чӀужу ятанани, кьижулеб мехалъ ретӀел ретӀунел, гьебги гьелъие кьезе тӀалъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана росасда тӀалъулин абун чӀужуялъе кьижизе босен кьезеги, къандалъо кьезеги. Гьединго гъой ятанани жодор гӀадат бихьарав руччабаздасан тахал тӀад кьижун, гьебги гьелъие кьезе тӀалъулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. فرع: يجب تجديد الكسوة التي لا تدوم سنة. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, тӀадаб букӀунела росасда жиндир чӀужуялъе гьедина гьеб ретӀел цӀи гьабизе жиб соналъ даимлъулареб, цо лъагӀелалъ нахъе хутӀулареб ретӀел бугонани, гьеб цӀияб босун кьезе тӀадаб букӀунила, بأن تعطاها كل 6 أشهر من كل سنة. Кин гъолъие гъоб цӀи гьабилеб? Щибаб соналдасан щибаб анлъго моцӀие гъолъие гъоб ретӀел кьеялдалъун гьединан цӀи гьабилила. ولو تلفت أثناء الفصل ولو بلا تقصير لم يجب تجديدها ويجب كونها جديدة. Гъолъул гъоб ретӀел хвананани сезоналда жаниб, ай анлъго моцӀиналдаго, гьеб анлъго моцӀида жаниб хвананани, кӀарчанхъи гьабичӀогун хванананигицин, росасда тӀадечӀела жинца гъоб ретӀел цӀи гьабун гъолъие кьезе. ТӀадаб букӀунела росасда гъоб щибаб анлъго моцӀил авалалда гъоб ретӀел кьолаго цӀияб ретӀел кьезе, гьеб тӀадаб букӀунила. ولها عليه آلة تنظف لبدنها وثوبها وإن غاب عنها لاحتياجها إليه كالأدم. Гьединго росасда тӀалъулела жиндир чӀужуялъе кьезе, чӀужу гъараваш йигонанигицин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъолъул къаркъалалда тӀаса чурухъе инабизе бугонаниги, ретӀелалдаса чурухъе инабизе бугонаниги, гьеб чурухъе тӀаса инабулеб рацӀцӀалъи гьабиялъул алат кьезеги росасда тӀадаб букӀунела чӀужуялъе. Гъоб рацӀцӀалъи гьабиялъул алат кьезе чӀужуялъе росасда тӀадаб букӀунила, гъов рос гъолдаса рикӀкӀадегӀан ун вугонанигицин, щегорехи чӀужу хӀажатай йикӀиналъе гӀоло гъоб рацӀцӀалъиялъул алаталде, гъоб тӀагӀамалъул мудалде, данде жоялде хӀажатай гъой йикӀунеб гӀадинан, гьеб данде жо кьезе тӀадаб букӀунеб гӀадинан, гьединго ретӀелалъе букӀа, къаркъалалдаса тӀаса чурухъе инабизе букӀа, рацӀцӀалъи гьабиялъул алат росасда чӀужуялъе кьезе тӀадаб букӀунила. فمنها سدر ونحوه كمشط وسواك وخلال. Гъоб рацӀцӀалъи гьабиялъул алаталдасан кколела сидр абулеб жо, гьеб кколела лотос абулеб гъойтӀ. Цо растениялъул гъойтӀ ккола жиндир махӀ берцинаб букӀунеб, жиндалъун рацӀцӀалъи гьабулеб, гьебги гъоб рацӀцӀалъи гьабиялъул алаталдасан кколела. Гьединго гьелда рехиарабги, сапун букӀа, цогидаб жо букӀа, гьоркьоялда рехьонила. Гьединго сивакалда рехьонгийила, гьединго цаби рикӀкӀунеб жалазда рехьонгийила, гьебги рацӀцӀалъи гьабиялъул алаталдасан ккола. وعليه دهن لرأسها وكذا لبدنها إن اعتيد من شيرج أو سمن. Гьединго росасда тӀалъолела жиндир чӀужуялъе кьезе бетӀералда бахине нах, гьединго гъолъул къаркъалалда бахине нахги гъосда тӀадаб букӀунила гъолъие кьезе, гӀадат бихьун гъолъул бугонани къаркъалалда нах бахун. Гъоб нах букӀайила хъунжут абулеб нахалдасан яги кӀарахьиялъул нахалдасан букӀайила. فيجب دهن كل أسبوع مرة فأكثر بحسب العادة وكذا دهن لسراجها. Цингийила тӀадаб букӀунела росасда жиндир чӀужуялъе кьезе гъоб нах щибаб анкьида жаниб цо нухалъ, яги жеги цӀикӀкӀун, цоялдаса цӀикӀкӀун гӀадат халабун, гӀадат халабун цо нухалъ, яги жеги цӀикӀкӀун щибаб анкьида жаниб нах кьезе росасда тӀадаб букӀунела чӀужуялъе. Гьединго чирахъ бакизе нахги чӀужуялъе кьезе тӀадаб букӀунела росасда. Гъоб заманаялъ нехер гӀадинан лампочкаби, ток букӀинчӀеблъидал, гьелъ цинги гъоб нах къварагӀунан чирахъ бакизе гьеб нахги кьезе тӀадаб букӀунила. وليس لحامل بائن ومن زوجها غائب إلا ما يزيل الشعث والوسخ على المذهب. Къинай, ятӀалъарай, тӀаде юссин гьаюлареб куцалда лъабабго цӀарги тӀамун мисалалъе босун, гьединай чӀужуялъе кьезе тӀадаб гьечӀила росасда. Гьединго рос жинде рикӀкӀаде арай чӀужуялъеги росасда тӀадаб гьечӀо гъолъие кьезе, бетӀералдаса хӀур тӀаса инабизе жо горонани, гьединго чурухъи тӀаса инабизе жоги горонанани, нухлъун бугеб рагӀиялда рекъон. ويجب عليه الماء للغسل الواجب بسببه كغسل جماع ونفاس. Росасда гьединго тӀалъолела жиндир чӀужуялъе кьезе, тӀадаб черх чуриялъе хин кьезеги тӀадаб букӀунила, гьеб тӀадаб черх чуриги тӀалъараб рос сабаблъун. ТӀадаб черх чуризе рос сабаблъун тӀалъараб гьеб тӀадаб черх чуриги, черх чуриялъе хин кьезеги тӀадаб букӀунила. ЖимагӀ гьабиялъе чордезе ккана. Гьединго химер гьабиялдалъун бачӀунеб нифас абураби, гъолдаса яцӀцӀалъиялдалъунги чӀужугӀадан чордезе кколевлъидал, гьелъиеги росас чӀужуялъе хин кьезе тӀадаб букӀунила, ще химер гьаби сабаблъи гъов сабаблъунлъидал кколеб, гьелъие гӀоло гьеб нифасалдасан чордезеги хин кьезе тӀадаб букӀунела росасда. لا حيض واحتلام وغسل نجس ولا ماء وضوء إلا إذا نقضه بلمسه. Амма росасда тӀадаб гьечӀила хӀайизалдасан фаризаяб черх чуризе хин кьезе чӀужуялъе, гьеб тӀадаб гьечӀила. Гьединго чӀужу макьилъ гуккананани, гъолъие чордезеги тӀадаб букӀунеблъидал, гьелъиеги хин кьезе росасда тӀадаб гьечӀила чӀужуялъе. Гьединго нажасаб жо чуризеги хин кьезе тӀадаб гьечӀила. Гьединго каки чуризе хин кьезеги росасда тӀадаб гьечӀила чӀужуялъе, гъос гъолда хъваялдалъун каки чури биххизе гьабураб мехалъни хутӀунила. Росас чӀужуялда хъван каки чури биххизабунани, гьеб мехалъ росасда тӀадаб букӀунила чӀужуялъе каки чуризе хин кьезеги. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀамал гӀелмуялда рекъезабизе, Аллагьас нехее гьехие биялъиги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.